Cluinnidh sinn cliù an Tighearna ann an Salm thairis air an 60mh Salm, 61, and reading from the beginning of the Psalm. Ri dlùth mo ghearain èist, a Dhè, is mònaidh ort mo neart. O iomall talmhainn èigh rim ruith, 's mo chridhe crom fo smal. Dia, treòraich chum na carraig mi as àirde na mi fhèin. Bidh sèithear m' anmhas fo chaisgeul dhomh, om èisgeachd gu lèir. Tha do shàil naomh roimis tràth, gach aimsir is gach tràth. Mo dhòigh o dhubhar sgàth do sgèith, cuiridh mi fhèin gu bràth. Ma chuala tu mo mhòine naomh, 's an gealladh a thug mi, in oighreachd na muinntir thugadh dhomh, dan eagal d' ainm, a Dhè. An roinn a tha sin, bho thoiseach nan Salm, an aon Salm thairis air an 60mh, ceithir rainn, ri dlùth mo ghearain èist, a Dhè, is mònaidh ort mo neart. Buidheachas dhutsa gur e thu a tha a' riaghladh thar na h-uile àm gach linn. Agus nach e cumhachdan an dorchadais a th' air an rìgh-chathair. Agus ged a bha ann an neach an t-saoghail nuair a bha e a' cùisean dorcha. Agus a dh'aindeoin cho dorcha 's a dh'fhaodadh cùisean a bhith aig àm air bith, gu dearbh buinidh a h-uile cumhachd dhutsa, agus is tusa a-mhàin a tha a' riaghladh thar nan uile, is rìgh air an sgeadachas le mòralachd gach àm. Nach sinn bu chòir a bhith taingeil, chan e a-mhàin gur e thu a tha a' riaghladh, ach gu bheil comas aig do shluagh tighinn a-steach nad làthair-sa, agus gur e thusa an tì sin a tha ceart agus math, tròcaireach is gràdhach, don a buin a h-uile cumhachd, gur e thu an tì sin a ghràdhaich iadsan, agus a tha a' stiùireadh an ceumannan tron bheatha a tha seo. Is mar seo gad mholadh gun do chruthaich thu sinn mar chreutairean a tha comasach, eòlas a bhith aca ortsa agus comas a bhith a' dèanamh adhradh dhutsa. Agus ged nach eil e comasach dhuinn gu nàdarra an t-eòlas seo a bhith ort, ach gu bheil sinn ann an dorchadas agus ann an aineolas, gu dearbh tro do ghràdh fhèin, tro d' fhacal a bhith a' soillseachadh a-steach dar n-anam, sinn a' faicinn gu bheil e comasach dhuinn eòlas a bhith againn ort, agus an t-eòlas a tha sin a bhith a' meudachadh fad tìm agus fad na sìorraidheachd. Agus nach do thug an comas a tha seo do chreutair air bith eile a chruthaich thu, ach don an duine agus do na h-ainglean. Chan e a-mhàin gun do chruthaich thu sinn mar chreutairean mar seo, ach gun tug thu dhuinn mar an ceudna d' fhacal fhèin. Agus gun do ghlèidh thu am facal a tha sin sìos tro na linntean, bho mhearachd nach do cheadaich thu gum biodh d' fhacal a' dol air chall no a' dol às an t-sealladh, ged a bha àm ann an eachdraidh Israel, nuair a bha leabhar na lagha air chall agus sin a' nochdadh an dorchadas mòr a bha tron rìoghachd. Gu dearbh nuair a roiligeadh e 's a chaidh a leughadh don an rìgh, ann an solas an nì a chuala e, dh'irioslaich e fhèin, reub e aodach, agus bha e mar inneal nad làimh-sa, ann a bhith toirt ath-leasachadh mòr gus an rìoghachd. Agus nach eil aon ro naofa ar rìoghachd-ne, mar rìoghachd anns am bheil ann an tomhas mhòr d' fhacal-sa air a dhol air chall. Agus seo fìor mu iomadach dachaigh, chan e a-mhàin air tìr-mòr, ach nar n-eileanan, gu bheil d' fhacal-sa mar leabhar a tha air a dhol air chall ann an iomadh dachaigh. Agus is e ar guidhe gum bi thusa ag obrachadh gu èifeachdach tro do Spiorad agus tro fhianaisean do shluaigh fhèin, ann a bhith gam beannachadh, a chum 's gum bi sinne mar rìoghachd a' tilleadh air ais a-rithist a dh'ionnsaigh d' fhacail-sa. Tilleadh air ais a-rithist gad ionnsaigh fhèin, agus sinn air cùlaibh a chur riutsa, agus dorchadas mar seo gar cuairteachadh. Guidheamaid air a' mhadainn seo gum bi thu a' beannachadh agus a' naomhachadh dhuinn leughadh agus mìneachadh d' fhacail, agus gum biodh sinne mar a bha Rut a' tional am measg nan sguab, gum biodh sinne a' tional am measg sguaban na fìrinn, agus gum biodh sinne a' cruinneachadh ann an sin air ar son fhèin agus airson muinntir eile, an nì sin a bhiodh na bhiadh do ar n-anam. Tha sinn a' toirt dhut buidheachas airson d' fhacail, buidheachas airson na sàcramaidean, buidheachas airson a h-uile nì a tha thu air a shuidheachadh san t-saoghal seo airson d' eaglais, airson math d' eaglais, agus gum bi thu a' beannachadh gach meadhan 's gach sochair a chum do ghlòir fhèin. Gum bi thu air a' mhadainn seo às ùr a' maitheadh dhuinne ar peacaidhean, maitheadh dhuinne ar peacaidhean geàrr, a' maitheadh dhuinne a liuthad turas a tha thu a' cur dleastanas am far comhair, 's air a dhèanamh soilleir dhuinne dè do thoil a thaobh na dleastanasan a tha sin, agus sinn air ar tric a' dèanamh leisgeul dhuinne. Agus mar sin gun tighinn umhail dhutsa, 's e gum bi thu a' maitheadh dhuinn ar peacaidhean, gum bi thu a' cuideachadh leinn ann an slighe na h-ùmhlachd, gu bhith a' dèanamh na nithean sin a tha a rèir do thoil fhèin, agus chan e a bhith a' sàsachadh na feòla. Bi gar beannachadh ma-thà mar choitheanal, gum bi thu a' neartachadh do shluagh fhèin anns an sgìre a tha seo, gum bi iad nam fianaisean air do thaobh-sa, gum bi e aithnichte do na neo-fhìrean, gun d' fhuair iad dha-rìribh eòlas ortsa, gu bheil am fianais a rèir an nì sin a tha d' fhacal a' cur an cèill, agus gum bi thu ag èisteachd ri tagraidhean, gam beannachadh nan dachaighean, 's a' beannachadh nan teaghlaichean, agus gum bi thu a' tadhal oirnn mar sgìre ann an latha do chumhachd, chum agus gum bi sinne mar shluagh a' gràdhachadh naomhachd agus a' fuadachadh an uair. Agus gum bi iadsan nach eil a' nochdadh taobh air bith ri d' adhbhar, gum bi iad air an tarraing gu bhith fo leughadh agus fo èisteachd an t-soisgeil, agus gum bi iad mar seo a' cur ri àireamh do shluaigh. Tha sinn a' guidhe às leth a' mhuinntir sin a tha a' leantainn gum bi thu gan neartachadh san creideamh agus gam misneachadh air an t-slighe. Cuimhnich air do shluagh cuideachd air an dùnadh a-staigh nan dachaighean, agus cuid air an dùnadh a-staigh airson iomadh bliadhna, agus am feum mòr a tha sin air faicinn, 's a bhith foighidneach ann a bhith a' feitheamh ort fhèin, agus foighidneach gun a bhith a' ceasnachadh do ghliocas, no gun a bhith gad bhrosnachadh chum feirge, gum bi thusa a' toirt na gràsan a tha sin don a' mhuinntir sin, agus maille ri bhith buileach na gràsan sin orra, iad ri fiosrachadh mar an ceudna, mar a tha e comasach dhutsa a bhith a' frithealadh orra, agus a bhith a' leasachadh an urras riutha uile, a rèir do shaidhbhreas na glòir, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Beannaich mar an ceudna iadsan nach d' fhuair eòlas ort, 's a tha anabarrach fritheailteach, math dan an adhbhar, ged nach eil na nithean sin nan adhbhar thusa a bhith tròcaireach, ga dhèanamh, dèanaichidh mi gum bi thu a' fosgladh an sùilean, agus gan tarraing thugad fhèin. Cuimhnich air a' chlann anns an sgoil Shàbaid agus anns an sgoil sheachdain mar an ceudna, gum biodh iad a' fàs suas mar chloinn air am biodh eagal an Tighearna, agus gum biodh an luchd-teagaisg air an treòrachadh leat fhèin, agus na beannachdan a tha sinn a' miannachadh air ar son fhèin, gum biodh sinn gam miannachadh airson gach coitheanal nar clèire, agus fad farsaingeachd do rìoghachd, agus ge bith càit a bheil iad a' cruinneachadh air a bheil d' eagal-sa, gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanadh do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Gum b' e sin guidhe do shluaigh, agus na leigeadh le dorchadas ar là a bhith gar fàgail mì-mhisneachail ann an tomhas air bith, ach gum biodh sinne dleastanach, gum biodh sinn creidmheach, gum biodh sinn umhail, gum biodh ar sùil ort fhèin, agus gum biodh sinn a' tagradh nar Rìgh-sa, gum bi ag èisteachd ri ar n-ùrnaighean, toirt dhuinn freagairt, agus a' lìonadh ar cridheachan le aoibhneas. Cuimhnich oirnne ma-thà mar rìoghachd, thoir dhuinn maitheanas, gum biodh sinn a' tilleadh air ais thugad fhèin. Tha sinn gad aideachadh, Aonar Naofa, gu bheil ar luchd-riaghlaidh air seacharan gu mòr bhuatsa. 'S e gum bi thusa a' deasachadh na muinntir air am biodh d' eagal-sa, agus gum bi sinne mar rìoghachd aon uair eile a bhiodh gad urramachadh. Agus cuimhnich air na rìoghachdan far a bheil troimh-chèile, far a bheil cogaidhean, far a bheil daoine ri fulang gu mòr, gum bi thusa a' cronachadh iadsan as adhbhar nan nithean sin a bhith mar sin, gum bi thu a' saoradh iadsan a tha air an cuartachadh le àmhghairean mòra, agus gum bi thu a' toirt sìth nam measg, gum biodh sìth a' riaghladh fad farsaingeachd na talmhainn, gum biodh soisgeul Ìosa Crìosd air a chraobh-sgaoileadh a chum do ghlòir fhèin. Beannaich gach neach a tha seasmhach air do thaobh-sa, ann a bhith cronachadh an uilc, agus a bhith a' cur air adhart nithean do rìoghachd-sa, gum bi thu a' misneachadh a' mhuinntir a tha sin, agus a' beannachadh an saothair. Bi maille rinn a-nis, is cuidich sinn ann an leughadh d' fhacail, 's ann am mìneachadh na fìrinn, 's ann a bhith a' seinn do chliù, gum biodh ar n-aire air do ghlòir-sa, gum biodh sinn mothachail gur ann an taigh an Tighearna a tha sinn, gum bi thu a' dùnadh a-mach às ar smuaintean na nithean sin a dh'fhaodadh tighinn eadar sinne agus co-chomann riut fhèin. Gum bi thu maille rinn air an fheasgar a-rithist, gum biodh sinn mothachail air do làthaireachd fhèin, agus d' fhacal air a bheannachadh. 'S tu tha san uile chionta, sgàth Chrìosd. Amen. Feumaidh sinn a-nis facal an Tighearna ann an litir Phòil a chum nam Philipianach agus a' 4mh caibideil, the Epistle of Paul to the Philippians and chapter 4. Leughaidh mi bho thoiseach na caibideil. Uime sin, mo bhràithre gràdhach, agus air am bheil mo dhèidh, m' aoibhneas agus mo chrùn, seasaibh mar seo gu daingeann anns an Tighearna, a mhuinntir mo ghràidh. Tha mi a' guidhe air Euodias, agus tha mi a' guidhe air Syntyche, iad a bhith a dh'aon inntinn san Tighearna. Agus tha mi ag iarraidh ortsa mar an ceudna, a chompanaich dhìlis, dèan còmhnadh ris na mnaibh sin a rinn saothar maille riumsa san t-soisgeul, maille ri Clement agus a' chuid eile de mo cho-oibrichibh aig am bheil an ainmean ann an leabhar na beatha. Dèanaibh gàirdeachas an Tighearna a-ghnàth. A-rithist tha mi ag ràdh, dèanaibh gàirdeachas. Biodh ur measaras follaiseach do na h-uile dhaoine. Tha an Tighearna am bacais. Na biodh ro chùram nì sam bith oirbh, ach anns gach uile nì le ùrnaigh agus àrd-mholadh maille ri breith buidheachais, biodh ur n-iarrtais air an dèanamh aithnichte do Dhia. Agus coimheadaidh sìth Dhè, a tha thar gach uile thuigse, ur cridhe agus ur n-inntinn ann an Ìosa Crìosd. Fa dheòidh, a bhràithrean, ge b' e nì tha fìor, ge b' e nì tha urramach, ge b' e nì tha ceart, ge b' e nì tha fìor-ghlan, ge b' e nì tha ingràidh, ge b' e nì tha inmholta, ma tha deagh rèit air bith ann, ma tha moladh air bith ann, smuainnichibh air na nithean sin. Na nithean sin araon a dh'fhoghlaim agus a ghabh sibh agus a chuala sibh agus a chunnaic sibh annamsa dèanamh, agus bidh Dia na sìthe maille ribh. Ach rinn mi gàirdeachas gu mòr san Tighearna do bhrìgh gun do ùraicheadh a-nis fa dheireadh ur cùram umamsa. Nì mar an ceudna anns an robh sibh cùramach, ach cha robh cothrom agaibh. Chan e gu bheil mi a' labhairt a thaobh uireasbhaidh, oir dh'fhoghlaim mi ge b' e staid am bheil mi bhith toilichte. Is aithne dhomh bhith ìseal agus is aithne dhomh mar an ceudna pailteas a mhealtainn. Anns gach àite agus anns na h-uile nithibh theagaisgeadh mi, araon a bhith sàmhach agus ocrach, araon pailteas a shealbhachadh agus uireasbhaidh ullamh. Is urrainn mi na h-uile nithe a dhèanamh tre Chrìosd a neartaicheas mi. Bidheadh is math a rinn sibh gun do cho-phàirtich sibh ri mo thrioblaid. Agus a-nis biodh fios agaibhse, o Philipianaich, ann an toiseach an t-soisgeil, nuair a dh'fhàg mi Macedonia, nach do roinn eaglais air bith riumsa taobh tabhairt agus gabhail ach sibhse a-mhàin. Oir dheamhan ann an Tesalonìca fhuair sibh aon uair agus a-rithist am ionnsaigh leasachadh dom uireasbhaidh. Chan e gu bheil mi ag iarraidh tabhartas, ach tha mi ag iarraidh toraidh a bhios pailte chum ur cunntais-sa. Ach tha mi a' sealbhachadh nan uile nithe agus tha pailteas agam. Lìonaidh mi air dhomh na nithe aoibhinn o Epaphroditus a chuireadh uaibhse fàileadh deagh-chùbhraidh, ìobairt thaitneach, anns am bheil tlachd aig Dia. Ach leasaichidh mo Dhia-sa ur n-uireasbhaidh uile a rèir a shaibhreas ann an glòir tre Ìosa Crìosd. A-nis do Dhia agus ar n-Athair-ne gu robh glòir gu saoghal nan saoghal. Amen. Cuiribh fàilte air gach uile naomh ann an Ìosa Crìosd. Tha na bràithrean a tha maille rium a' cur fàilte oirbh. Tha na naoimh uile a' cur fàilte oirbh, gu h-àraidh iadsan a tha do theaghlach Chèsair. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd gu robh maille ribh uile. Amen. An Tighearna beannachd dhuinn bho leughadh a chruinn fhacail, do ainm gu robh a h-uile cliù. Leughaidh mi air adhart a-nis gu bhith seinn a chum cliù an Tighearna anns an dàrna Salm thar an 60, leughadh bhon a' chòigeamh earrann. Psalm 68, 62 from verse 5. O m' anam, faigh gu foighidneach ri Dia a-mhàin mar chleachd, oir annsan tha mo mhuinghinn fèin, mo dhòchas fèin gu beachd. 'S e a-mhàin as caraid dìleas dhomh, 's e a-mhàin mo shlàinte-gheas. Mo thèarmann daingeanach araon, mar sin cha ghluaisear mis. Mo shlàinte tha 's mo ghlòir an Dia, Ris earbsa fhèin a ghnàth, carraig mo neart, mo thèarmann treun, 's e Dia gu buan 's gu bràth. O phoball cuireadh ann an Dia, bhiodh dòchas anns gach àm, ma fhianais dòrtadh a-mach ur cridhe, 's e Dia ur tèarmann ann. Bhon a thog e bhearrainn cheithir roinn, o m' anam figh gu foighidneach, bidh Dia a-mhàin mo thlachd. Tionndaidh sinn a-nis a dh'ionnsaigh chaibideil 3, litir Phòil chun na Philipianaich, an 4mh caibideil agus an 11mh earrann. Philippians chapter 4, verse 11. Chan e gu bheil mi a' labhairt a thaobh uireasbhaidh, oir gaoil mi, ge b' e staid ann am bheil mi, bhith toilichte. Na briathran sin, oir gaoil mi, ge b' e staid ann am bheil mi, bhith toilichte. Leis, tha sinn a' faicinn, mar a dhèanas soilleir bhon litir seo uile, agus deaghan bhon a' chaibideil seo fhèin, an càirdeas a bha eadar Pòl agus na bràithrean 's na peathraichean a bha anns an eaglais a bha seo, bha càirdeas fa leth eatarra. Agus 's e rud brèagha a tha sin, sìth a bhith riaghladh am measg bhràithrean, sìth a bhith riaghladh san eaglais, sìth a bhith riaghladh am measg sluagh Dhè, agus an spiorad a tha sin cho coltach le Spiorad Chrìosda. Agus cha bu chòir dhuinn, a chàirdean, air an aon làimh a bhith a' dèanamh uair nuair a tha sìth nar measg, agus air an làimh eile bu chòir dhuinn a ghnàth a bhith a' cur meas mòr air agus a bhith a' toirt taing do Dhia. Agus sinn a' faicinn cho grànda air an làimh eile agus a tha buaireadh agus crèiceanas daoine air an roinn, dìreach cumhachdan an dorchadas a' tighinn a-steach, cùisean cho grànda sa h-uile dòigh. Sinn a' faicinn an Sàtan ann an suidheachadh mar sin. Ach ged a bha Pòl a' coinneachadh le trioblaidean fa leth, bha iomadh neach a' coinneachadh le trioblaidean sna h-eaglaisean, sinn a' faicinn gun robh càirdeas math eadar agus an sluagh a bha seo. Agus a-rithist nach robh Pòl fhèin na dhuine fa leth, gum b' urrainn dha air an aon làimh sealltainn air a theachdaireachd, gun robh a theachdaireachd na teachdaireachd a bha fallain, nach robh mearachd air bith innte, 's an comas fa leth a bh' aigesan anns an fhìrinn. B' urrainn dha mar an ceudna coimhead air a chaithe-beatha, na nithean sin a dh'fhoghlaim, 's a ghabh sibh, 's a chuala sibh, 's a chunnaic sibh annamsa dèanamh. Nis, dh'fhaodadh duine mì-chùramach a bhith a' saoilsinn gun robh Pòl mar gum biodh ga shèideadh fhèin suas an siud. Ach cha b' e sin a bha sa chùis idir. Bha beatha Phòil, a chaithe-beatha, a chainnt, a theachdaireachd, a h-uile dad a bha sin, làn le cùbhraidheachd na diadhachd agus a chum glòir sìorraidh Dhè. Agus 's e mar sin duine fa leth a bh' ann. Tha sin a' nochdadh dhuinne mar an ceudna cho cudromach 's a tha e bhith ar caitheamh-beatha a bhith a rèir fìrinn Dhè. Agus mar a dh'fheumas sinn, a chàirdean, a bhith a' dèanamh ar dìcheall fo chuideachadh an Tighearna nach bi sinn a' toirt tocham do neach air bith. Nise, tha fios agam gu bheil àite fhèin aig a bhith a' toirt tocham do dhaoine, mar sin gu bhith seasmhach air taobh na fìrinn, gu bhith cronach gu muil, bidh sinn a' toirt tocham do dhaoine. Cha bhi e a' còrdadh ri daoine. Cha bhi e a' còrdadh riutha. Tha an Tighearna a' toirt dhuinn uile cothrom gach latha, bhith seasmhach air a thaobh agus a bhith a' cur an eadar-dhealachadh mòr eadar an t-olc agus an nì a tha math. Agus buinidh e mar sin gun an fhìrinn a bhith a' cur air adhart agus a' moladh an nì a tha math agus bhith a' seasamh an aghaidh an uilc. Às an dèidh sin, bidh fìrean a' toirt tocham. Is nuair a bhios e sin a rèir inntinn Dhè. 'S e a tha mi a' ciallachadh an seo, mar cho faiceallach 's a dh'fheumas sinn a bhith, nach faod sinn leagail gun fhiosta dhuinn fhèin a thaobh rud a dh'fhaodadh a bhith nar caitheamh-beatha, a bhith a' toirt tocham agus mar sin a bhith a' toirt tomhas do mhasladh 's do mhì-chliù air adhbhar Dhè. Ach ge-tà, nuair a sheallas sinne air beatha Phòil, ge bith dè an taobh a sheallas tu oirre, cho snasail 's a bha i, agus cha robh eagal air bith air Pòl a bhith seasmhach le taobh an Tighearna agus a bhith a' cronachadh an uilc. Agus a-rithist, sinn a' faicinn an seo mar a bha taingealachd agus toirt buidheachas mar a nochd na Philipianaich an gràdh a bh' aca air, a' labhairt an seo mu thimcheall an tabhartais, a-nis tha e a' dèanamh soilleir nach robh esan ann mar gum biodh a' sealltainn le uireasbhaidh no dad mar sin, ach gur ann a bha e a' dèanamh aoibhneas, chan e anns an tabhartas ach anns an spiorad a bha aig cùlaibh an fhìrinn. Agus nach bu chòir dhuinn a bhith mar sin, mar an ceudna, bhith toirt taing do Dhia, nuair a chì sinn daoine math do adhbhar Dhè, taingeil airson an spiorad a tha aig cùlaibh an nì a tha sin, agus an toradh a tha sin a' nochdadh ann am beatha na muinntir sin. Agus sin a bh' aig Pòl, tha Pòl ag innse dhuinn an seo, gun robh esan a-nise air ruigsinn an t-àite far an robh e toilichte le shuidheachadh, ge bith dè bha na shuidheachadh, dè bha na chreathnachadh, ma bha a chupan làn no falamh, cha robh e co-dhiù, bha an Tighearna air foghlam dha a bhith toilichte le h-uile. Agus nach b' e sin, a chàirdean, an nì a bha brèagha dha-rìribh. Nise, cò b' urrainn labhairt air an earrann seo le ùghdarras ach Pòl fhèin? Agus mar a b' urrainn dhuinne a bhith a' labhairt air na Sgriobtairean, ach nuair a b' urrainn dhuinne a bhith a' labhairt air earrainn le ùghdarras, uill, a chàirdean, chan eil cus de na Sgriobtairean b' urrainn dhuinn a bhith a' mìneachadh. Chan e dè tha sinne air fhiosrachadh no dè nach eil a dh'fheumas sinn a bhith a' teagasg ach facal Dhè. Chan e idir dè tha sinne a' faireachdainn no dè nach eil sinne a' faireachdainn a dh'fheumas a bhith air a chur fon an gclò, ged a tha àite fhèin aig a h-uile dad a tha sin, 's àite fhèin aig fèin-fhiosrachadh ann an teachdaireachd, 's e a dh'fheumas a bhith a' cur fo chomhair an t-sluaigh ach Crìosd agus esan air a chèilidh. Air na briathran seo. A' chiad rud, ma-thà, tha sinn a' faicinn an seo gu bheil Pòl ag ràdh, oir dh'fhoghlaim mi. Nis, nuair a tha sinn a' coimhead air na h-abstoil, tha sinn buailteach ri saoilsinn gur e daoine fa leth a bh' annta agus mar sin cha robh beachd aca air dreuchd sam bith orra. Tha fhios againn gur e daoine fa leth a bh' annta a thaobh, chaidh an gairm gu bhith nan abstoilean, agus thug an Tighearna dhaibh cumhachd agus comas a bhith nan abstoilean, thug e dhaibh tìodhlacan a bhith nan abstoilean, agus cha robh abstoilean còmhla ann ach iadsan. 'S nuair a bhàsaich iadsan, thàinig an linn a bha sin gu crìoch. Ach ged a tha sin fìor, feumaidh sinn mar an ceudna cumail fa chomhair ar n-inntinn gur e a bh' anns na h-abstoilean ach peacaich air an saoradh tro chreideamh. Agus fhad 's a bha Pòl anns a' bheatha a bha seo, bha Pòl a' riasladh an aghaidh fuil agus feòil, an saoghal 's an Sàtan, agus bha sin na fhiosrachadh fad làithean a bheatha gus an do thairg e an t-anail mu dheireadh. Is seall fhèin far a bheil e ann an àite eile ag ràdh, is duine truagh mi. Duine truagh mi. Agus an sealladh a bh' aig an abstol aig an àm a bha sin air truaillidheachd a chridhe fhèin. Agus mar sin, chan urrainn dhuinn a bhith a' saoilsinn, a chionn gur e abstol a bh' ann, gun do ruig an t-abstol air an àite a tha seo, bhith toilichte le shuidheachadh, gun do ruig e air sin a' mhòmaint a bhean gràs Dhè ri anam. Is sin a tha Pòl ag ràdh. 'S e tha Pòl ag ràdh seo, ach gun do dh'fhoghlaim e. Agus Tha mar sin am facal foghlam a tha a' ruith a-steach an seo, a chàirdean, iomadach rud, agus is cinnteach gu bheil seo a' ruith a-steach ann. Gus an do dh'fhoghlaim e an rud a tha seo, gur iomadh latha a bhiodh Pòl ri gearan. 'S gur iomadh latha a bhiodh e mì-thoilichte 's mathaid ri shuidheachadh. 'S gur iomadh latha a bhiodh 's mathaid freastlan Dhè na nithean dìomhair dha-rìribh dha, agus gur iomadh latha a bha e miannach 's mathaid cùisean a bhith eadar-dhealaichte. Ach beagan is beagan thug an Tighearna mu dheireadh an t-abstol gus am puing a tha seo, far an do dh'fhoghlaim e a bhith toilichte, na bith e bha na chreach. Mar sin, a chàirdean, chan ann ann an latha, no ann an seachdain, no ann am mìos a dh'fhoghlaim e an rud a tha seo idir. Agus mar sin, 's e seo a' chùis, seo rud a dh'fheumas sinne mar an ceudna, a h-uile creidmheach an seo, a bhith a' foghlam, ma bhios dè an tomhas as urrainn dhuinn ga fhoghlam, bidh e beag no mòr, chan e sin a' chùis, ach gu bheil sinne mar an ceudna a' dèanamh tomhas air choreigin de dh'adhartas ann a bhith a' foghlam a bhith toilichte le ar suidheachadh. Gheibh cuid de dhaoine san t-saoghal a tha seo, chan eil gu diofar dè choinnicheas tu san fhreastal, agus chì na creidmhich an Tighearna a' labhairt cho soilleir san fhreastal riutha. Thig iad a-mach às a h-uile càil a tha sin, agus saoilidh tu nach do dh'fhoghlaim iad rud air bith. Agus 's e rud fa leth a th' ann, creidmheach a bhith a' dol tro nithean cruaidh, agus mar gum biodh e a' faicinn le do shùilean, mar a chaidh na nithean cruaidh a tha sin a bheannachadh dha. Ò, dìreach a' faicinn mar gum biodh e dìreach air adhartas mòr a dhèanamh, air abachadh mòr a dhèanamh, ann an ùine glè ghoirid, a thaobh na nithean cruaidh a tha sin. Agus 's e sealladh brèagha a tha sin. An Tighearna a' beannachadh na nithean cruaidh a tha sin dha. Nis, 's e seo a' chùis, an t-eadar-dhealachadh mòr a tha sinn a' faicinn eadar Pòl anns an nì a tha e ag ràdh an seo agus Àdhamh ann an staid nan aoigheanntais. An Tighearna air cead a thoirt do dh'Àdhamh beanntan ris a h-uile craobh a bha sa ghàrradh, ach craobh na droch eòlais agus eòlas maith. Cha do cheadaich e sin idir. Agus Dia air inntinn a dhèanamh cho soilleir do dh'Àdhamh. 'S gu dearbh, ann an siud a' bhoireannach ag èisteachd ris an athair, agus an t-athair ag ràdh rithe an dearbh rud a bha ceart agaibh, an nì a thuirt Dia ri Àdhamh. Agus i a' creidsinn, agus mar an ceudna Àdhamh, gum biodh iad mar dh'fhiadh nam blaiseadh iad air toradh na craoibhe seo. Gum biodh iad mar dh'fhiadh, eòlas gu bhith aca air math agus air olc. Sin a' nochdadh dhuinn nach robh e sàsaichte ris na thug Dia dha. Cha robh e sàsaichte ris. Agus Pòl air an làimh eile, duine a bha na pheacach, air a theàrnadh tre ghràs Dhè, air a naomhachadh tron Spiorad, 's air a thoirt gus am puing a bha seo, far am b' urrainn dha a ràdh gun robh e toilichte, ma bhiodh dè suidheachadh anns an ceadaicheadh an Tighearna dha a bhith. Sin a' nochdadh dhuinn, a chàirdean, an cumhachd a th' ann an gràs Dhè. Nise, nuair a sheallas sinn, mar sin, a thoirt còmhla ri chèile litrichean Phòil uile, agus na tha e air a ràdh mu eachdraidh Phòil ann an Gnìomharan nan Abstol, agus cunntais glè mhionaideach air a thoirt dhuinn air an liuthad rud a thachair ri Pòl, an liuthad cruaidh-chàs a thachair ris, liuthad cunnart anns an robh e, liuthad geur-leanmhainn a dh'fhuiling e, nuair a bha e aig amannan ann an taigh acrach, bha a bheatha ann an cunnart mòr, bha e air a sgiùrsadh, 's bha e air a thilgeadh a-steach dhan a' phrìosan. Chanadh tu, a chàirdean, gum biodh an Sàtan an dèidh a h-uile càil a bha sin a chleachdadh a chum a bhith a' cur Pòl sìos dhan an doimhneachd. Bhith toirt a h-uile dad a bha seo fo choinneamh inntinn, chan eil teagamh nach robh amannan ann nuair a bhiodh Pòl a' faireachdainn ìseal na spiorad, agus 's ann a shaoileadh tu gum biodh Sàtan a' cleachdadh a h-uile dad a bha seo, gu bhith a' dèanamh cùisean cho searbh do Phòl, a' dèanamh cùisean cho dorcha 's a b' urrainn dha sin a dhèanamh. Mar gum biodh e ag ràdh ri Pòl, dè seòrsa Dia a tha thu ag ràdh an seo? Seall fhèin na nithean a tha air ceadachadh, na nithean a tha air tachairt dhut. Thu ann an slighe na dleastanas, thu a' feuchainn le bhith a' teagasg an t-soisgeil agus chanadh tu gum biodh soirbheachadh a h-uile dad. Gum biodh an aimsir fàbharach nuair a tha thu a' dol ann an siud air turas dhan an Ròimh. Chanadh tu, nach ceadaich e neach air bith corrag a chur ort, nach biodh duine air bith gad ghèill-leanmhainn, nach deach do chur ann am prìosan, agus nuair a tha sinn a' faicinn an siud a-rithist ann an litir a chum na Corintianaich, gun robh àm na bheatha nuair a bha Pòl air co-dhùnadh gun robh am bàs air tighinn. A h-uile dad a tha sin, 's ged a bhiodh Pòl ag ràdh, ach ged a tha sin mar sin, tha mise air foghlam a bhith toilichte, toilichte le mo chaochladh. Tha sin a' nochdadh dhuinn, a chàirdean, cumhachd Dhè. Cumhachd Dhè, mar a thug e òglach dhan an àite a tha sin. 'S nuair a thug e Pòl dhan an àite a tha sin, gun ann am Pòl ach peacach air a shaoradh le Dia, bheir e thusa agus mise cuideachd dhan an àite a tha sin. Bheir e a h-uile neach againn, a chàirdean. Nise, feumaidh sinn a bhith faiceallach aig a' phuing a tha seo. Agus feumaidh sinn eadar-dhealachadh a chur eadar an nì a tha Pòl ag ràdh an seo agus an ainm Gàidhlig air, misplaced contentment. Is eadar-dhealachadh mòr san dà rud a tha sin. Tha an Tighearna an-dràsta air comasan a thoirt dhuinn uile. Comasan fa leth. Agus tha iomadach rud san fhreastal mar an ceudna, 's e an urrainn dhuinn a bhith leasachadh 's mathaid iomadach rud a dh'fhaodadh a bhith nar crannchur. Mas e, gheibh cuid de dhaoine is cha dèan iad mar gum biodh pasgadh a làmhan, 's uill, 's ann mar seo a tha cùisean, cha dèan iad oidhirp air bith iad fhèin a chuideachadh. Nise, feumaidh sinn a bhith air faiceall nach eil sinn a' measgachadh an suidheachadh a tha sin ris an nì a tha Pòl ag ràdh. Nach eil an Tighearna air a nochdadh dhuinn na fhreastal, gu bheil e airson adhartas a bhith ann. 'S e saoghal truagh dha-rìribh a bhiodh ann, mura biodh adhartas air bith air a bhith ann bhon an latha a pheacaich Àdhamh. Nach cuir an Tighearna de stuth ann am bolg na talmhainn a nochdadh dhuinn gun robh an Tighearna, gun robh e ann an rùintean Dhè adhartas a bhith ann. Agus sinn a-rithist a' faicinn a thaobh na comasan a thug e do dhaoine fa leth, gur ann mar sin a bha. Seo an-dràsta, nuair a tha sibh a' leughadh an taobh mu eachdraidh Israel, am measg nam mallachdan a thàinig orra, a thaobh a bhith brosnachadh an Tighearna chum feirge, agus an Tighearna mu dheireadh thall a bhith a' ceadachadh an nàimhdean a bhith nas làidire na iadsan, agus mar sin gan cronachadh, is sinn a' faicinn am measg nan nithean a cheadaich Dia tighinn orra, gun tàinig an t-àm nuair nach robh eadhon gobha ri fhaotainn ann an Israel. Chanadh tu, och, uill, dè an diofar a bha sin? Ò, ge-tà, cuimhnichibh gun robh àite fa leth aig gobha anns an làithean ud. Nach b' iadsan a bha a' dèanamh na clèibhean, na sleaghan, na targaidean, mu dheireadh thall na carbaidean cogaidh, a h-uile dad a bha sin. 'S nuair a bha an Tighearna a' toirt na daoine sin a-mach às measg an t-sluaigh, cha robh duine air fhàgail a bha comasach na nithean a bha sin a dhèanamh. Cha robh e nan comas aig an Dia fhèin an aghaidh an nàimhdean. Agus bha mar sin àite fa leth aig cuid den, cuimhne agam turas a bhith ann an seann chaisteal agus bha clèibhean ann a shin. 'S bha duine ag innse dhuinn gu robh aon chlèibh ann, 's e aca tha mhòr, tha mhòr nach cuireadh tu dìreach ann an cearcall i. 'S bha e ag ràdh gun robh an duine a bha a' dèanamh na clèibhean a bha siud a' trodal air ais linntean, gun robh leithid de mheasaig suidhichte air na clèibhean an duine a bha siud, gum marbhadh iad duine ach bheir iad grèim air. Bha mar gum biodh an temper a bha san iarann ud, bha e air a dhèanamh cho mionaideach, 's air an aon làimh gun robh e cho cruaidh 's gun cumadh e faobhar, 's air an làimh eile nach robh e ro chruaidh agus gum bristeadh an t-iarann. Is mar sin bha àite fa leth aig na daoine ann an eachdraidh Israel. Agus a-rithist nuair a bha an Tighearna a' toirt fàidh air falbh bho Israel, bha sin a' nochdadh a-rithist mar a bha e feargach gan taobh. Agus a rèir gur e siud a thog sinn an seo, gu bheil an Tighearna mar sin air nochdadh gu soilleir dhuinn gum b' fheàrr dhuinn-san gum biodh sinn a' dèanamh adhartas ann an iomadach seòrsa, agus gu h-àraid gum bu chòir adhartas a bhith air a dhèanamh a chum a ghlòir-san. Agus mar sin, ma thug an Tighearna dhuinne, ma tha e nar comas-ne ann an tomhas air bith, ar suidheachadh a bhith air atharrachadh, no sinn a bhith a' leasachadh nithean cruaidh air bith a tha nar suidheachadh, uill, 's e ar cuid-ne a bhith a' dèanamh sin, ach a bhith ropach mar an ceudna dè am motive a tha air cùlaibh an nì a tha sin. Sin rud, ach nuair a tha sinn, nach eil e comasach dhuinne ar suidheachadh fhèin a leasachadh ann an dòigh air bith, tha Pòl a' dèanamh soilleir dhuinn an seo gur e ar cuid-ne a bhith làn-leigte, a bhith toilichte le ar suidheachadh. Is nuair a sheallas sinn air Pòl fhèin, cò bu dhìcheallaiche na Pòl? Leis air an aon làimh chì sinn gun robh Pòl ag iarraidh a dhol gu ruige cùirt Augustus san Ròimh. Carson? Bha e a' tighinn nach deachaidh e dèiligeadh ris gu laghail agus gu ceart. Agus an uair sin chì thu taobh eile na cùise, sin a' nochdadh nach robh e idir toilichte ris mar a chaidh dèiligeadh ris. Agus sin a' nochdadh dhuinn gun robh an doras ud fosgailte, gum b' e cuid Phòil feum a dhèanamh dhen sin agus ruigsinn an Ròimh. Agus an uair sin chì sinn taobh eile na cùise, far an robh Pòl agus Sìlas air an tilgeil a-steach dhan a' phrìosan. Ged nach robh sin ceart na bu mhotha, ged a bha iad anns a' phrìosan a bha siud, thuig iad gum b' e siud toil Dhè aig an àm a bha siud, iadsan a bhith anns a' phrìosan, oir gun robh ministrealachd air an son anns an àite a bha sin. Fhad 's a bha iad anns an t-suidheachadh ud, bha e toilichte a bhith ann. Agus seo, a chàirdean, ma-thà, a' nochdadh dhuinn mar a dh'fheumas sinn cùisean a chumail gu cothromach, nach tig sinn idir mar a their gu extremes gach taobh. Nuair nach urrainn dhuinne cùisean a leasachadh gu laghail, agus ann an dòigh a chum glòir Dhè, gur e inntinn Dhè gum feum sinn a bhith foighidneach agus gabhail ri dhèiligeadh. Nise, gu tric tha sinn a' faicinn ciod a tha air cùlaibh duine a bhith mì-thoilichte. Uaireannan, an nòs math gu tric, chì sinn gu bheil an duine ann am measaradh. Agus a-rithist sinn a' faicinn gu bheil iarrtas airson cumhachd, iarrtas airson urram, iarrtas airson saidhbhreas. An e sin cuid de na rudan a rolaicheas sinn an cùl an neach a bhith mì-thoilichte? Agus nuair a sheallas sinn an-dràsta, seo leughadh an-dràsta againn air cuid de rìoghachdan anns an t-saoghal a tha seo, far a bheil tòrr de thrioblaid, tòrr de chogaidhean, murtas mar-thà, ged a dh'fhaodar a bheil, tha an t-adhbhar ud air, tha an t-adhbhar ud ann, 's an t-adhbhar ud eile, is mar seo air adhart. B' urrainn dhut, a chàirdean, a h-uile h-adhbhar a tha sin a thoirt còmhla ri chèile agus a thoirt gun an aon phuing a tha seo, gun rolaicheadh tu an cùlaibh an ùpraid a tha sin, aon duine, aon duine, tart air às dèidh cumhachd, agus ann a bhith còmhla ri nì a tha sin, tha e coma cò dh'fhuiligeas, tha e coma cò tha air a mharbhadh, tha e coma dè briseadh-cridhe, tha e coma dè sgrios a bhios air a dhèanamh. 'S tha spiorad a tha sin air a bhith anns an t-saoghal bhon an toiseach. Agus a-rithist, a chàirdean, gheibh thu suidheachadh far a bheil urram, tart air duine às dèidh urram. Agus ann a bhith còmhla ri nì a tha sin, chì thu gun tig duine cha mhòr gu ìre mhòr. Ìre mhòr, gus an coilean e an dearbh nì a th' aige, thoir sùil air eachdraidh, agus chì thu eachdraidh an t-saoghail seo làn de dhaoine a bha anns an t-suidheachadh a bha sin. Dad fad chòir ach urram. Agus gu bhith a' dèanamh grèim air an urram a tha sin, bha iad làn de rud air bith a dhèanamh. Agus a-rithist nuair a sheallas sinn air an taic a th' aig beartas agus saidhbhreas, an grèim a th' aige a' dèanamh air daoine, agus mar a thig daoine dìreach gu, nì iad cha mhòr rud air bith a chum agus gun coileanadh an nì a th' aca san amharc, mar a tha na Sgriobtairean ag ràdh, the love of money, not money itself, but the love of money is the root of all evil. All evil. Agus chan eil sin a chàirdean ach cuid de na nithean a bhios a' fàgail daoine mì-thoilichte le suidheachaidhean anns an t-saoghal a tha seo. Mar seo ma-thà a-nochd dhuinn an toiseach, am feum a tha air creideamh. Creideamh. Feum air creideamh nuair a tha duine a' coinneachadh le nithean searbha, nuair a tha duine ann a shin ri gabhail fhìor buaireas, nuair a tha cùisean anabarrach dorcha, nuair a tha e doirbh tuigsinn dèiligeadh Dhè, am feum mòr a th' air creideamh, gu bhith a' dèanamh grèim air Dia anns an suidheachadh a tha sin, agus cò a thug dhuinn eisimpleir na b' fheàrr na Slànaighear fhèin, agus mar an ceudna an t-Abstol Pòl, anns an suidheachadh doirbh anns an robh e co-dhiù, tro chreideamh, bha e a' cumail grèim air Dia gur ann ann an gràdh a bha e a' dèiligeadh ris, cumail grèim daingeann air Dia gun obraicheadh na nithean ud a bha mar gum biodh, 's ann a chanadh tu a rèir reusan gun robh iad ag obrachadh an aghaidh maith, gun robh iad ag obrachadh an aghaidh maith òglach, gun robh iad ag obrachadh an aghaidh maith na h-eaglais, agus co-dhiù a bhith a' cumail grèim tro chreideamh air na nithean a bha a' tachairt, gun obraicheadh Dia a h-uile dad a bha sin a chum maith òglach, a chum maith na h-eaglais agus a chum a ghlòir fhèin. Tha e gu h-àraid, tha seo a' dèanamh cho soilleir dhuinn nach dèan math ar sùil a leagail air dad air bith a tha a' coinneachadh rinn, no dad air bith a tha nar crannchur, ach ar sùil a chumail gu daingeann a gnàth airsan a th' air a ruith a chathair. Siud far a bheil sinn a' dol a dh'fhaighinn neart, siud far a bheil sinn a' dol a dh'fhaighinn misneachd, siud far a bheil cùisean gu bhith air an rèiteachadh a-mach dhuinn, 's e tha sinn a' toirt ar sùil bhuaithesan agus a' cur ar sùil air ar suidheachaidhean, chan urrainn dhuinn an rèiteachadh a-mach ann. 'S ann a tha cùisean a' dol tro chèile. 'S tha Sàtan a' tighinn a-steach dha na cùisean an uair sin. 'S e gar cur mar gum biodh ann am mogaill an lìon a tha sin. 'S e cho doirbh dhuinn sinn fhèin a shreabadh air falbh bhuaithe. Ar sùil airsan, ar sùil air a' gheallaidhean, gu bhith gar misneachadh, ar sùil air a' gheallaidhean, agus ar sùil air a bhith ga ghlòrachadh anns gach suidheachadh. Nach bu bhrèagha an nì a bha an t-abstol air fhiosrachadh, gum b' urrainn dha seo a ràdh. B' urrainn dha seo a ràdh gun do ghadhail mi, gun do ghadhail mi a bhith toilichte. Rud fa leth a bha seo. Agus nach math mas urrainn dhuinne a ràdh air an latha an-diugh, uill, chan urrainn dhomh an t-abstol a leantainn, ach 's urrainn dhomh leantainn cho fada seo, anns an tomhas bheag anns a bheil mi air fhoghlam, gun urrainn dhomh tuigsinn dè tha e ag ràdh. Agus, tha, 's e aon rud a th' ann a bhith, leis a' chuid de dhaoine a tha ealante le briathran air an teagasg, teagasgan air an teagasg, maide freagairt cheistean, mar sin air adhart, ach ge-tà 's e rud eile a th' ann a bhith a' foghlam an nì. An rud mu bheil Pòl ri labhairt an seo, tha e a' labhairt mu rud a bha fìrinneach. Bha rud a bha seo fìor mus do dh'fhoghlaim esan riamh e. 'S bhiodh an rud a bha seo fìor ged nach biodh e air fhoghlam gu bràth. Ach ge-tà 's e rud eile a th' ann a bhith ga fhoghlam, a bhith a' ruigsinn air an teagasg a tha seo, agus a bhith ag ràdh, Chan e a-mhàin gu bheil an fhìrinn ag ràdh seo, ach tha mi air fhoghlam air mo shon fhèin. Agus chan e a-mhàin mun an teagasg seo, ach tha sin fìor, tha e fìor mun an fhìrinn uile, a chàirdean. Fìor mun an fhìrinn uile, 's e aon rud a th' ann a bhith, faodaidh duine a bhith ann an tìde teagaisg mu bhith air fìreanachadh tro chreideamh. Agus a h-uile càil a bha sin a chur gu mionaideach fa chomhair luchd-èisteachd, agus e fhèin a bhith aineolach air an dearbh theagasg a tha sin. Faodaidh duine a bhith ann an tìde a' labhairt gu mionaideach mu obair naomhachaidh an Spioraid Naoimh, bhith a' toirt seachad teagasg an Ath-leasachaidh gu mionaideach gus an litir, agus gun e air dad dhen a sin fhiosrachadh na bheatha fhèin. Ach 's e rud eadar-dhealaichte a th' ann nuair a tha sinn a' labhairt mu bhith air fìreanachadh tro chreideamh agus thu a' creidsinn gun deach an fhìreanachadh tro chreideamh. 'S e rud a th' ann a bhith teagasg, no a bhith a' labhairt mu naomhachadh, obair naomhachaidh an Spioraid Naoimh ann am beatha duine, 's gun urrainn dhut a ràdh, uill, tha mi a' creidsinn gu bheil an obair a tha sin a' dol air adhart nam bheatha fhèin. 'S tha an rud a tha sin fìor, a chàirdean, mu thimcheall dèiligeadh Dhè rinn anns an fhreastal, ge bith dè an taobh a thionndas tu. 'S e aon rud a th' ann, bhith againn a' togail sgriobtairean. Sgriobtairean, 's math ann do fhèin a' coimhead freagarrach airson na suidheachaidhean a tha sin. Ach 's e rud eile a th' ann a bhith a' tuigsinn dè tha a' bruidhinn na sgriobtairean a tha sin. 'S e, tha experimental knowledge cho cudromach ann am beatha a' chreidmhich. Agus Pòl, ma-thà, a' tuigsinn a h-uile càil a bha seo, agus cho cudromach 's a bha e shùil a chumail an dèidh. An uair sin, feum cuideachd air a bhith iriosal. Uill, dè tha ann, dè tha ann ach cnuimh na talmhainn, dè tha ann ach peacaich ifrinn thoillteanach, agus mar a tha sinne mar luchd-àireamh, chan eil còir air bith againn. Chan eil còir air bith, tha sinn fo fhiachan do Dhia. Agus mar sin, 's ann a-mach às a ghràdh fhèin a ghairm e cuid gu èifeachdach thuige fhèin. 'S ged a tha còraichean aig a' mhuinntir a tha sin ann an dàimh ri obair chrìochnaichte Chrìosd, gidheadh 's e bhith tighinn gu rìgh-chathair-san agus a' cumail fa chomhair ar cuimhne dè bh' annainn às eugmhais a ghràdh-san, agus bu chòir dhuinn sin a bhith gar cumail iriosal, gar cumail iriosal fad ar làithean, agus tha feum mar an ceudna air gràs na foighidinn. Gràs na foighidinn, a chàirdean, tha e cho furasta a bhith a' labhairt mu fhoighidinn, agus tha e cho doirbh a bhith foighidneach nuair a tha duine air fheuchainn. Anabarrach doirbh dha-rìribh. 'S nam biodh sinne idir a' dìochuimhneachadh daoine air am feuchainn, chan e dìreach a h-uile latha, ach faodaidh tu ràdh fad gach latha. Daoine ann a shin a tha easlain, faodaidh tu ràdh fad làithean am beatha, air an dùnadh a-staigh nan dachaighean no ann an ospadalan. 'S gun latha a' dol seachad, cha mhòr anns a bheil iad a' faighinn cus faochadh bhon àighrean. Tha sin a' ciallachadh idir, mura h-eil thu easlain ri bhith fulang às an t-seagh sin, nach eil fulangas air bith nad bheatha, 's nach eil thu air do dhearbhadh ann an dòigh air bith. An sin tha mi ag ràdh ann, a h-uile duine sa chuid fhèin aige, ach 's e bhith cuimhneachadh air a' mhuinntir a tha siud, tha e anabarrach trom air fuil agus air feòil. Gràs a bhith foighidneach, agus gràs, freagairt a chàirdean, 's e riaghaill stiùiridh foighidinn freastal Dhè. Tha fhacal-sa na riaghaill stiùiridh airson ar caitheamh-beatha, agus tha fhreastal na riaghaill stiùiridh airson ar foighidinn. 'S e an Tighearna a' nochdadh dhuinne na fhreastal, nach eil dol às an chùis ach a bhith a' feitheamh airsan, tha e a' nochdadh dhuinn gu soilleir, tha feum agad a bhith foighidneach. Well, looking here at Paul, who alone could speak with authority on this subject, I have learned in whatsoever state I am therewith to be content. And just as I mentioned before, Paul had learned this. It was a knowledge that he had acquired. It wasn't something just given to him the moment he was brought a saving knowledge of the Lord. There is no doubt through trial and error he had eventually been brought to this point where he realized how important, how indispensably necessary it was for his own good and for the glory of God to be content with whatsoever state he was in. And every child of God, in some degree, can follow this. We know that it is very difficult for a person to measure progress in holiness, because you're faced with a paradox there. The more the believer progresses in holiness, the more aware he is of inward corruption. And instead of seeing himself progressing, he feels as if he's going back. But when we look at God's dealings with his people in providence and the lessons that they have learned down through the years, even to bridle our tongues when we would be inclined maybe to provoke God to anger, that in itself is a mark of growth. And also to learn to wait patiently upon the Lord, believing that what you're faced with at that moment will eventually work out for your good is another mark of growth in holiness. But of course, this text also warns us against discontent. And we find that discontent often is the cause of tragic decisions, irretrievable mistakes, and these irretrievable mistakes can have dire consequences. Dire consequences. And the need, therefore, to scrutinize our motives, because it is obvious if we are motivated by that which will satisfy self, then the outcome will be disastrous. If, on the other hand, we have the glory of God in view, and if we are seeking the good of his cause and the good of our own immortal soul, then, of course, such desires will be blessed. But that is not what you find in the spirit of discontent. That by and large, the person is trying to gratify self, to escape trouble, to get away from the things that are difficult to bear. He is looking for an easy course through life. And very often we also find the spirit of enmity, the spirit of jealousy, the spirit of covetousness behind discontentment. So these things have to be kept in hand. And it is rather strange how you find at times believers who might come down badly in certain things, yet can shine in other things. The person I have in mind is Eli. Eli wasn't what you would say an outstanding person, not the type of person one would want to emulate. In fact, he was a weakling in many ways. Yet, when he was told beforehand of what was to happen to his sons, he had the grace to say, "It is the Lord, let him do what seemeth him good." And when eventually that came to pass, we see how God spared that man pain by taking him immediately away to be with himself. First he heard of the death of his son, and then he heard that the ark of the Lord had been taken. And when he heard that, that was far more distressful to him than the knowledge of his son's death. And he fell backward from the seat, and he broke his neck and passed away. So it shows, friends, that although a person can come down badly in some things, yet when the real test comes, how that person can shine. That shows us the power of the grace of God. We also know that if suffering is prolonged, that there is the danger there that the person will become discontented. Look at a man who was so exceptional as John the Baptist. Now, I know that it is very difficult to prove beyond any shadow of doubt that the doubt had arisen in John's own heart. It seems anyway from the narrative it had, although you can put a strong case forward on behalf of his disciples as well. But let's just take the former. There was John. Jesus said of him, "Amongst those born of women, none has arisen that is greater than John the Baptist." And yet we find John the Baptist there incarcerated and eventually, of course, beheaded. And he had come to a period in his experience there in the prison whereby he was very low. So low that he sent word to Jesus through his disciples to verify that he indeed was the Messiah. "Art thou he that should come, or do we look for another?" And it is true that when pain is prolonged, when poverty is prolonged, when God continues to hide his face, then even his beloved people become discontented. They do. They become impatient. And as I've already said, how much we need the grace of patience when things appear to be going against us. And I emphasize, appear to be going against us. The grace of patience to wait upon the Lord, and the grace to keep our eye fixed on him, fixed on his love, on his eternal love, on his eternal compassion, on his eternal wisdom, to keep our eye fixed on that. And when we do, our fears are allayed, and we are strengthened and encouraged as we wait upon himself. That what God has put into our cup, we must of necessity drink. And yet, it's all going to be for our own good and to the glory of his great name. May God help us then, little by little, to learn what Paul had learned and experienced, that to be content with our lot. I have learned whatsoever state I am, I'm in, therewith to be content. To be content with our lot. It will keep us right with God. We will continue to have fellowship with God, whatever other things are there to distract us. We will continue to serve God. We will continue to glorify God. And then when it pleases God to change our lot, he will put songs of joy and thanksgiving upon our lips. May God bless each of us. A Dhè naoimh, is aithne dhut cho latach 's a tha sinne, ann a bhith a' foghlam rud sam bith bho d' fhacal no bho d' fhreastal. Agus mar a tha sinn a' tighinn goirid anns na nithean a tha sin, ged a dh'fhaodadh 's e miann do shluaigh a bhith a' foghlam, 's e miann do shluaigh a bhith a' dèanamh adhartas, 's e miann a bhith foighidneach is creidmheach, 's e miann a bhith a' dèanamh an dleastanas agus a bhith a' toirt ùmhlachd dhutsa. 'S e gum bi thusa a' buileachadh gràs orra chum a' chrìch a tha sin. Agus a' buileachadh gràs orrasan a tha an latha nach d' fhuair eòlas ortsa, gu bhith a' creidsinn ann an Ìosa Crìosd, gu bhith a' dèanamh grèim airsan mar Shlànaighear, gu bhith a' fiosrachadh a ghràdh air a dhòrtadh a-mach nan cridhe agus a shìth nan coicheis. Thig maille rinn air an fheasgar, suas an uile chionta, air sgàth Chrìosd. Amen. Bidh sinn a-nis gu bhith a' seinn anns an t-siathamh salm thairis air an 60, a' leughadh bhon an ochdamh earrainn, Psalm 66, and reading from verse 8. O dhaoine, beannaichibh ur Dia, àrd-mholadh aig an chlois. 'S e chùm ar n-anam beò, 's e bheir nach caraichear ar cos. Mar airgead leaghte ghlan thu sinn, 's tu dh'idir sinn, a Dhè, a chuir umainn lìon ar leas ri chur, fo dhòrainn is fo phèin. Thug thu air daoine marc a chòrn, tro theine is uisge-chaing, a-rithist gu ionaid sàibh rèidh, 's tu fhèin thug sinn le buaidh. Dà earrainn, bhon an 10mh earrainn, mar airgead leaghte ghlan thu sinn. Seo againn an làmh-aiseag a' dol a-mach an-diugh, Sgoil Shàbaid a 43, an dearbh sgeulachd seo aig a 6, sa Ghàidhlig am Bràgar aig a 6, chun a' bhònaidh seo aig a' Chiadain aig 7 uairean, sa Bhràgar aig 7 uairean aig Diardaoin. Seirbheisean an latha Shàbaid, a' Ghàidhlig an seo aig meadhan-latha, sa Bheurla air an fheasgar, agus a' Ghàidhlig ann am Bràgar aig 6 uairean. Agus bu toil leam taing a thoirt dhan a h-uile duine a chuidich leis an adhbhar fad na bliadhna, is a chuidich leis an talla mar an ceudna, cuid airgead, cuid eile stuth seachad. Sinn fo fhiachan dhan a h-uile duine. Agus ma tha sibh an seo 's nach d' fhuair sibh grèim air financial statement, chan eil agaibh ach faicinn Tormod mar e. Agus tha, abair gu bheil, a rèir lagh na rìoghachd an-diugh, feumaidh sinn barrachd air dìreach cunntas a thoirt dhan a' choitheanal air an t-airgead a fhuarthas dhan a' choitheanal sa bhliadhna 's na chaidh a chosg, feumaidh sinn barrachd air sin a thoirt seachad, feumaidh tòrr rudan eile a bhith sa report. Agus tha report a tha sin air fhàgail aig an doras, a bhiodh a' tighinn às a' vestry, 's mar a bhiodh aig an doras. An uair sin, feumaidh adhbhar report mhòr a thoirt sin a thoirt do dhaoine, ach toirt dhaibh cunntais air na thachair a thaobh an airgid. Mar sin, an report aig an doras a thoirt leibh, thoiribh leibh, leughaibh i, agus tilleadh a-rithist do chuideigin eile, chionn 's e cus trip report mhòr a tha sin, dh'fheasachd ris an a h-uile duine sa choimhearsnachd. 'S ann a thaobh lagh na rìoghachd a dh'fheumas sinn sin a dhèanamh, agus chan ann idir a thaobh lagh na h-eaglais. Nise gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, 's co-chomann an Spioraid Naoimh, maille ribh uile. Amen.